yog deb tag mus no tuaj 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 sab tag li os. Cas Phij Yawm tuaj dab tsi na? Thaum twg wb muaj muaj nkeeg ces wb yeej txawj xa xov tuaj neb mas niam niam. Tuaj tas li. Luag twb nco yus lauj, yus tsis nco luag los luag nco yus lauj. Li tuaj los niam laus tsis hlub, lwm zaus wb txhob tuaj lawm mog. Wb mus wb ua ib siab, wb tsis txhob tuaj lawm mog. Tuaj los niam laus twb tsis hlub es kav liam mog. Niam, koj ntsia nkawd quaj quaj. Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg, txawm nyob lub teb chaws twg los kuv zoo siab tias nej sawv daws yuav txhawb nqa kuv thiab thov nej pab nias qhov liab liab nyob rau hauv qab no, kuv thiaj ho muaj lub dag lub zog mus ua movie rau peb saib rau peb luag mog. Thaum kawg no thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ces tas nrho no kuj ua tau ntau lawm thiab, tau ntau ne, tau coj mus rau mab rau saib puas tau txhiab puav thiab. Ab, cas niam tshav nrauj nrig ne, cas kho siab tag mus no. Yus tus me ntxhais nim mus yuav txiv puag nram nroog ntev mus no tsis tuaj saib yus li. Kho siab dhau thiab nco dhau ces ntshe tau mus yaum tau niam ntxawm Pov, yog wb tau mus saib ntxhais os. Hnov hais tias nws tus kuj nyob ze kuv tus thiab no, ntshe tag kis yuav mus yaum nws tso wb mus saib seb nws nyob li cas lawm. Cas kho siab ua luaj li. Nyob tsev no Ntxawm Pov? Nyob tsev xwb, tuaj los niam hlob. Zaum ntawm koj. Niam hlob, koj tuaj na koj lam tuaj saib kuv xwb los koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi os? Niam ntxawm, twb yog kuv tias wb ob niag ntxhais los mus yuav txiv ntev nram nroog lawm thiab, ntev no tsis tuaj saib wb thiab nco thiab. Tias tuaj hais koj seb koj puas khoom, yog koj khoom ces tag kis wb mus sib yaum zov wb mus saib no. Ntawd no, nyob los nyob xwb tsis ua dab tsi thiab ces mus ntev ntev lawm thiab ces nco me nyuam thiab ces mus los mus xwb mas. Yog li ntawd yog koj tias koj khoom thiab ces tag kis kuv npaj tso, koj ho npaj thiab kuv tuaj ces wb pais los. Ntawd mas sib npaj, wb mam li mus na. Li ntawd mas. Ces li ntawd na, es kuv mus lawm, tso tag kis kuv npaj tau ces kuv tuaj ces koj ho npaj thiab kuv tuaj ces wb pais na. Li ntawd. Ces li ntawd nyob koj na, kuv mus na. Pais koj ho los niam hlob. Niam ntxawm Pov, neb npaj puas tau laib? Npaj laib ces tuaj peb pais os. Ntxawm, los mus xauj saib puas nyob yom. Mus saib saib puas nyob mas, xyov puas nyob tsev lawm, ntshe me nyuam mus dab tsi tas lawm xwb lauj. Los mus xauj mas zoo nkaus twb qhib qhov rooj thiab. Los mus xauj mas tej zaum ho nyob thiab, nyob tsev xwb. Li ntawd. Ntxawm, txog lawm thiab ces koj mus xyuas koj tus ntxhais tso, kuv xyuas kuv niag thiab tso, peb so hnub puav tso, nws yuav mus li cas los peb mam sib hais tso, peb mam rov qab ua ke mus, peb tau luag na deb deb thiab, kev los fab fab thiab, hnub twg peb mus ces peb mam ua ke rov qab sib yaum mus, peb tau luag na. Ces li ntawd thiab mus saib tso tej chim ib no ces ho los saib saib kuv ntawm no thiab mus kuv niag ntxhais niag vauv nkawd thiab os na. Tej zaum kuv tus nyob rov tid lawm ces tej zaum wb mus tid los ib mus tid, yuav mus tsev no ces mam li sib hu na. Li ntawd ces mam mus ne ob niam tub. Ntxhais niag vauv, neb puas nyob los? Tuaj no niam. Tuaj mas. Niam, tam no mas sib sib mas tuaj txog neb os. Niam, neb tuaj sav niam? Tuaj mas me vauv. Tuaj me ntxhais. Nco neb tshaj plaws li os, cas neb nim los ntev ntev neb tsis tuaj saib kuv li no. Ua, tseem muaj leej ntawm no tuaj saib wb thiab. Ntev kawg tsis pom neb tuaj saib los nyob deb tag npaum li, tuaj ib hnub no los sab. Niam, muab kuv mam li nqa rau koj. Tuaj sab los tsev. Tsev ua su lawm ne. Ob niag nrad puas yog kuv niam ne? Ob, nkaus yog sub na, cas tseem tuaj txog ntawd thiab los? Tuaj saib luag thiab los? Koj qhov rooj rau kiag no txhob nyob. Puas nyob os me ntxhais? Phooj saib koj niam laus puas nyob tsev os? Niam laus, niam laus, koj puas nyob tsev os? Niam wb tuaj os, niam laus, niam laus, koj puas nyob tsev os? Me ntxhais, ntxhais, qhib qhov rooj, niam tuaj saib koj los. Koj puas nyob tsev na? Qhib rooj os. Twb koj qhov rooj tias txhob nyob txhob nyob no, koj tias txhob nyob no. Qhib qhov rooj, niam tuaj saib koj los. Tseem hu tag nrho, hu hu kom zej zog hnov thiab cas ntshe tau qhib rau kiag. Nyob tsev na, qhib rooj os. Niam, neb tuaj tsi na? Es twb nco koj ne, twb nco koj tuaj saib vauv neb mog. Neb tuaj tsi na? Paub tias muaj lwm ntau no mas. Es luag twb nco yus thiaj li tuaj ne. Luag yeej nyob zoo kawg mas, ho twb luag nco yus yeej txawj tuaj mas niam mas, cas tuaj tas li. Neb twb tsis nco wb, neb twb tsis tuaj es wb nco neb ces wb kuj tuaj saib neb mog. Luag khwv khwv lawm, luag nyiam khoom tuaj cas na. Thaum twg luag nco yus luag yeej txawj tuaj, tuaj tas li tuaj tas li. Koj tseem nrog niam tuaj tsi na, nyob tsis nyob kawm ntawv. Es niam laus, es twb nco koj ces hais tsis tuaj mog. Txhob tuaj tuaj, kuv tsis nyiam na. Tuaj ces los tsev mas, niam los tsev tuaj na. Niam, ua cas kuv los yuav txiv lawm tsis muaj leej tub koj, koj niam laus tag dub tag li os. Es koj tej plaub no dawb tag li na los? Yog me ntxhais, txij nkaus li thaum koj los yuav txiv ces thaum koj niam xwb, koj niam khwv khwv, koj niam muaj neeg khwv koj niam noj, koj niam khwv khwv, koj niam thiaj laus tag no mas kuv niam nco nco nej es niam ntev no kuv thiaj tuaj saib nej. Niam, ces koj niam khwv, koj niam sab sab laus tag es vauv wb tseem muab nej tsev tsis tau tiav, thaum twg yog wb tsev tiav ces kuv mam li kom vauv wb tuaj tos koj nrog wb nyob. Ntawd yog vauv neb hlub kuv ces neb tos ces kuv yeej los nrog neb nyob, kuv ib leeg kuv nyob kuv kho siab thiab kuv nco nej tsis muaj leej twg kuv no. Es yog nej hlub kuv tiag ces kuv mam li los me ntxhais. Tsis txhob quaj. Koj quaj kuv hlub koj heev li os. Niam, koj tsis txhob quaj quaj txhob tu siab. Txawm koj tsis muaj ib tug tub los koj twb muaj koj tus ntxhais thiab twb muaj kuv thiab. Tab txawm tias kuv yog koj ib tug vauv xwb los kuv yeej hlub koj niam. Tsis txhob tu siab, tos kuv ua tau tsev tiav tag ces kuv mam li coj koj los nrog lab wb nyob. Li ntawd mas tsuas yog me ntxhais neb hlub kuv ces kuv yeej zoo siab xwb os. Li niam, koj niam, xyuas ib qho zaub es rau mov rau niam noj tsam niam tshaib plab na. Niam, Koj nyob twj no, kuv mus xyuas ib qho zaub rau koj noj, tsam koj sib plab koj tuaj ib hnub. Tsis txhob quaj, ntsej kiag, tsis txhob quaj na. Niam, los noj mov. Niam, noj tus ncej puab qaib no. Kav liam mas me ntxhais, cas vauv neb tseem tuaj ib tug niag qaib ua ib pluag kuv noj thiab ua vauv neb tsaug. Ntev tas li no twb tsis muaj leej twg ua ib pluag kuv noj ces ib tug ncej puab qaib no kuv noj. Zoo siab ntau kuv tuaj txog vauv neb, neb ho tuaj kuv noj zoo siab ntau no. Koj niam los ua neej ntsiag to tas li no. Tshuav kuv ib leeg, koj niam cia kuv ib leeg nyob xwb, kuv niam ntsia lub me tsev, lub me tsev xwb tsis pom koj. Tu siab, nco neb es kuv tau no kuv thiaj taug kev tawm tuaj xyuas neb es zoo siab ntau ua neb tsaug no. Niam, zaum no koj niam. Zaum no koj. Niam, koj tuaj dab tsi na? Ntxhais, luag twb nco yus, luag thiaj li tuaj saib yus mas. Yog tsis nco koj ces yeej tsis tuaj li os, deb tag mus no tuaj sab tag li os. Ces pheej yuav tuaj dab tsi na? Thaum twg wb muaj nkeeg ces wb yeej txawj xa xov tuaj neb mas niam, niam. Tuaj tas li. Luag twb nco yus lauj, yus tsis nco luag los luag nco yus lauj. Niam, noj mov. Niam, noj niam. Noj. Cas kuv tus ntxhais no tsis coj li thaum ub nrog kuv nyob ne, thaum ub nrog kuv nyob ne, nws twb tsis coj li no thiab na, cas coj txawv luaj ne. Noj tso niam, peb xav thiab. Noj tso, kaj ntug tag kis mus tsev. Ua li ntawd mas nco nej thiaj li tuaj ntxhais. Tuaj no yog tsis nyiam twb khiav mus na. Ib pliag vauv tsis yuav kuv, kuv tsis txim yuav ces seb koj niam koj hais cas. Ntxhais, luag twb nco nco yus, luag thiaj li tuaj, yog niam hais ntawd, nyuam qhuav tuaj txog xwb tseem siav lub ntiab mus tsev thiab os. Koj paub koj tuaj koj vauv khiav, ib pliag kuv tsis txim yuav niam, kuv poj ntsuam poj nrauj kuv tu siab. Nej tsis nco kuv los kuv twb nco nej ne, kuv thiaj li tuaj mas. Txhob hais thiab laus, noj tso tag kis pw, noj tag kis neb mus tsev. Ua li ntawd mas, nej tsis nyiam ces mus ces tsis tuaj li os. Txhob tuaj, thaum twg kuv tias koj tuaj koj mam tuaj niam, koj tuaj tas li. Nej tsis nyiam ces tuaj los nej yeej tsis hlub ces kav liam mus tsis tuaj. Tuaj no zoo hais tus no kuv tsis hlub koj thiab niam. Yog kuv tsis xyuas koj niam koj yuav cas. Ab, luag niam hais os, twb yog luag yug luag niam hais os. Li ntawd mas, tsis noj tso. Luag niam mus xyav yus lub koob no cas na. Lub tsis hlub los yeej hais tias hlub hlub no kawg mas. Ua li mas, noj tso mas pw, tsaus ntuj. Koj pw no. Ua ntawd mas, me ntxhais, cas koj niam los yuav vauv lawm, neb niam vauv lawv muaj muaj, neb niam los ua neej zoo, nyob tsev zoo, pw txaj zoo, zoo nyoos li no xwb, pam kua no zoo nyoos no xwb, koj tsis nco qab txog koj lub me txaj cov ib koj nrog koj niam pw, txaj nruab lub pem nrog koj niam nyob me ntxhais. Yog koj mas niam, koj twb tsis nco qab koj niam li, koj niam nco koj los me ntxhais. Nco kawg mas, kuv yeej tseem nco koj kawg os, tiam sis txawm li cas los twb los yuav txiv ces yeej tau los nrog lawv nyob mas. Tsis ntev no ces kuv twb yuav tau koj los nrog wb nyob es koj twb yuav los pw hoob no thiab yuav los nyob nrog wb, koj twb yuav los pw hauv wb lub tsev no ces koj twb tsis tau pw txaj nruab os niam. Yog mas neb hlub kuv tiag, neb tos kuv los ces nyaj kuv tau los nrog neb pw tej me txaj me nyuam no. Neb tsis tos ces ntshe kuv niam pw wb lub me txaj es nruab es lub lub es pw mus txog thaum twg ntxhais. Niam, txhob tu siab os. Niam, koj tsis txhob quaj os es tam sim no ces twb tsaus ntuj thiab ces koj pw hauv lub txaj no, pliag ces koj puas daim pas no? Li ntawd. Ntawd na. Ces vauv nej sib mus pw, kuv pw lawm na. Ua li os. Cas yus nim pw pem tsev pw me txaj nruab xwb, lub li lub tsis tsaug zog li. Khwv khwv ib hnub los nim los pw tib me lub lub es pw tsis tsaug zog li. Hmo no nim tuaj pw tus me ntxhais me vauv ntawd txaj no nim zoo nyoos na, ntshe hmo no ntshe yuav pw tsaug zog heev os. Ua li pw tsis qab muab pav npaum, qab muab pav kua kom zoo. Ua kiag no, wb tsis tau hais kuv tuaj saib luag, xav tuaj ces ua kiag no. Niam, niam pw no. Tsaus ntuj los pw no, niam. Koj niam, koj dab tsi na? Kuv tu tej txee no kom xob puab xwb os koj txiv. Tsis muab tu rau mas thiaj li tsis tias neeg thiab. Koj niam, niam tias niam mus tsev no, ntshe koj yuav tau txhom kuv ib tug qaib nram cooj nraud coj los tua ntim su rau niam na, tsam ib pliag niam mus txog tom tej kev ces niam tshaib tshaib plab lawm. Ua li os koj txiv. Nco ntsoov na. Kuv mam li mus txhom. Txhom los tua niam. Koj txiv, txhom tus qaib txiv nqaij no na yom. Tus qaib txiv nqaij no thiaj qab os. Ub, qaib txiv nqaij koj ces luag tsuas cas tias qaib txiv nqaij ces thiaj yuav qaib qab tshaj plaws no, muab tus koj tua los mas. Ntim pob mov, zoo qhov luag tseem ntim mov rau, luag tsis ntim mov ces raws kev tuag tshaib. Ntxhais, vauv nej nyob es kuv pais tsev los koj niam mus ob peb hnub koj niam rov qab tuaj saib neb os. Me ntxhais, hais vauv nej kuv tuaj nyob ntev xwb ces kuv pais tsev los pais tsev ib ob hnub neb tau tes ces neb vauv neb ho tuaj tos kuv mam tuaj zov me nyuam na. Niam, mus ob peb hnub es koj rov qab tuaj saib wb os. Li ntawd mas. Koj mus koj tsis txhob khwv na. Me ntxhais, nyob ces hlub hlub vauv thiab os mog. Hlub hlub vauv thiab, vauv thiaj yog yus txoj me siav zoo li koj niam ne tsis muaj txiv lawm. Koj txiv tsis nyob, koj niam twb tsis paub nyob, nyob khuam nrab khuam ntuv xwb. Nyob hlub hlub vauv rau thiab yus thiaj tau chaw nyob thiaj li os mog. Es hlub hlub ob tug me nyuam tso thiab hlub vauv os mog. Ua li niam, koj sim nrog kuv nyob ces koj mus ob peb hnub es koj tuaj. Li ntawd kuv pais na vauv. Ua li niam, mus ces ua zoo saib na. Saib muaj dab tsi los wb ho mam hu xov tooj thiab mam li tso xov tuaj rau koj paub. Ces li ntawd nyob neb na, ua neb tsaug pob su os. Li os. Ntawd niam, mus koj tuaj. Niam, niam twb mus ces mus tsev. Niam, nqa pob mov los rau neb noj tso. Neb tuaj niam. Wb pais los. Thaum twg vauv wb khoom mas tuaj saib neb niam. Ntxawm, peb los ib hnub no tshiab plab dhau sab no ces peb so noj su ntsis tso peb mam pais. Ua li no, sab heev ces so noj su tso. Me ntxhais, rhuav su noj tso, noj tsuag tsuag mov tso yuav mus, tsam tshiab plab ces no noj tsuag tsuag tso mus tsam tsaus ntuj lawm peb mus tsis txog lawm. Rhuav su noj tso peb mus. Ntxhais, koj niam laus mas thiab txiv laus nkawd mas hlub wb tshaj plaws li os. Ntim qaib rau wb zoo si mas hnub koj tsum txiaj li koj niam laus na, es thiaj li na tsim nyog koj muaj ib tug koj hlob na, seb niam laus mas hlub wb mus no na, ntim tau qaib ntim wb su si. Li niam, es no kuv mam li tsis tsim txiaj. Ntxhais, noj tus ncej puab no, neb mam noj yuav cev no. Noj mov tsuag tsuag lawm, yuav mus tsaus ntuj, tsis tau txog tsev peb maub tom taug kev tsaus ntuj tau luag. Noj tsuag mus. Ntxhais, kuv mam muab no wb noj, wb twb muaj thiab. Tam no me ntxhais, tam no mov qhuav mog, tam no wb mus peb mus no mog. Koj niam laus tsis hlub wb kav liam mog, tam no wb mus wb txhob tuaj los mog. Tam no mov qhuav. Tuaj saib koj niam laus los koj niam laus twb tsis ntim su rau wb, ntim pob ntim mov qhuav rau wb xwb. Tam no mog, no noj tsuag tsuag mus tsaus ntuj mog. Tsis noj tsuag tsuag, tus me ntxhais noj tsuag tsuag peb yuav mus tsam tsaus ntuj mog. Tsis noj los noj mog, los noj peb yuav mus tsev tsam tsaus ntuj me ntxhais. Niam ib leeg xwb, kuv tus me ntxhais loj nws hlub hlub niam na mog. Nws txhob li nws tus me niam laus tuaj txog niam laus cem cem wb os me ntxhais. Tsis noj mov, noj tsuag yuav mus. Li tuaj los niam laus tsis hlub, lwm zaus wb txhob tuaj los mog. Wb mus wb ua ib siab, wb tsis txhob tuaj los mog. Tuaj los niam laus twb tsis hlub kav liam mog. Niam, koj ntsia nkawd quaj quaj. Cas nkawd ho quaj ne, sim mus saib saib ua cas tu siab cas yuav quaj quaj ne. Niam ntxawm, ua cas tsis nco qab ntsia thiab, nyias noj noj nyias mov tsis nco qab ntsia neb. Niag me nyuam hais tias nej quaj quaj thiab no mas ntsia nej tu siab qhov twg ho quaj quaj, txhob quaj na, txhob quaj mog. mog. Lub chaw zaum thiab ces zaum txhob quaj mog. Quaj tu siab qhov twg na. Nej tej ntxhais twb tsis yog nej yug nej tuaj nej niam tau qaib ntim su. Yus tuaj twb yog yus yug kiag yus tuaj yus twb tsis tau qaib ntim su. Nws ntim pob nej mov qhuav rau yus xwb, yus tuaj txog los ne ces cem yus tag zog twb tsis hlub yus li os niam hlob. Es neb tus me ntxhais me vauv nkawd niam ntim pob niag mov qhuav no rau neb xwb ntab. Tsis mas. Cas twb tsis hlub li peb tej ntxhais peb sau los thiab na. Txhob tu siab mog, txhob tu siab. Niam tuaj txog twb tsis hlub yus, muab yus ntiab ntiab los mus tsev os. Txhob tu siab, txhob tu siab, kuv tus twb ntim rau kuv lawm ces neb ob niam tub nrog wb noj mog, nrog wb noj txhob tu siab. Ua chaw twb kuv tus twb ntim lawm ces wb mus nrog kuv tus mam mus noj wb li mog, txhob tu siab na. Paub hais tias tuaj tej ntxhais tsis hlub ces twb tsis tuaj niam hlob, niam tuaj twb tsis hlub yus li os. Yus xav tias ntshe yus yug, yus tuaj ntshe yuav hlub yus no, yus tuaj twb tsis hlub yus, ntshe mus ua ib siab tu siab nrho tsis tuaj lawm. Kuv tus twb tsis yog kuv yug es kuv sau los xwb, tsam tuaj kuv tsis tau qaib ntim su es koj tau qaib ntim su, kuv twb ntshai kuv lam tuaj thiaj yuav koj tuaj, kuv tus tsis ntim koj tus ntim kuv thiaj tau noj, ua cas koj tus twb yog koj yug kiag tsis ntim rau koj es koj tsis tau noj, es kuv tus twb tsis yog kuv yug twb ntim rau kuv los txhob tu siab, mus peb sawv daws mus noj. Kuv li na xav tias yog yus yug ntshe yus tuaj ntshe yuav hlub hlub yus, yog tau qaib ntim yus su yus niam tuaj txog los nws tso me mov dej ntxuag kua txob rau yus noj xwb, nws los los nws ntim pob niag mov qhuav rau yus xwb. Tu siab tag zog niam hlob. Tu siab, tsis tuaj lawm. Txhob tu siab, coj koj tus me ntxhais mus peb sawv daws mus nrog wb ob niam tub noj wb tus mog, puas tsawg, yog yus tsis ntim los puas tsawg. Coj koj tus me ntxhais mus peb sawv daws mus noj wb li, txhob tu siab mog. Koj tus tseem tsis ntim pob niag mov qhuav xwb los kav liam wb ob niam tub wb lam noj. Txhob tu siab, koj tus tsis ntim los kuv tus twb ntim lawm, mus peb sawv daws mus noj, coj koj tus me ntxhais mus noj wb li puas tsawg mog, txhob tu siab na. Txhob tu siab. Txhob tu siab, ntxawm, wb twb ua ke tuaj, kuv nim yuav yaum koj, wb thiaj ua ke tuaj los koj tus tsis hlub tsis ntim rau koj, txhob tu siab. Kuv tus twb ntim ces noj, noj qhov no txhob tu siab txhob quaj mog. Li os niam hlob, neb noj neb mas. Tsis noj. Tsam nqa los rau wb ob niam tub noj thiab tsam neb tsis tau noj. Tsis noj, sawv daws tuaj ces kuv twb ntim ces kuv tus twb ho ntim ces tsis sawv daws noj mas mus noj tsuag tsuag peb yuav mus tsam tsaus ntuj peb tsis tau. Tsis ntim ces kav liam ntim pob niag mov qhuav wb lam noj. Tsis noj, txhob tu siab txhob quaj na. Nws xav tias yus niam tuaj txog ib zaug es nws tsis tuaj ib tug ntim yus los tas nws lam ntim ib daig li no rau yus, yus twb zoo siab lawm tab sis ib daig los nws twb tsis ntim. Nws tuaj saib nws los nws tuaj saib qhuav qhuav xwb, nws yeej tsis muaj ib yam dab tsi rau yus. Nws yeej tsis nrhiav ib qho zaub ntim yus su, ntim pob niag mov qhuav xwb. Kav liam, ua ib siab os. Ntawd mas niam ntxawm txhob tu tu siab, tsis koj tus tsis hlub koj es koj tseem tsis xav tuaj los kav liam mas tuaj los nws ua tu tu koj siab li ces puas chawj. Lwm zaus yog kuv tsis tau li tuaj es kuv ho yaum koj los koj mam nrog kuv tuaj, wb mam tuaj saib kuv tus xwb mas tej zaum kuv tus yuav siab tsis phem nyaj hlub hlub kuv li cas nyaj hlub koj ib yam ntawd thiab. Koj tu siab es tsis noj kuv tus yeej hlub hlub kuv. Kuv tuaj kuv tus vauv thiab kuv tus ntxhais hlub kuv mas tuaj txog ntua mas tus vauv yeej yuav xa tus ntxhais tua qaib tsuag tsuag ua rau kuv noj thiab ntim kuv su. Txhob tu siab, lwm zaus koj mam nrog kuv tuaj mus saib kuv tus na. Niam hlob, tuaj los tej ntxhais tej vauv twb tsis hlub yus, yus niam tuaj los tej niag vauv twb khiav lawm, tej niag vauv twb tsis los nyob hauv tsev. Tu siab tag los zog lwm zaus tuaj los tuaj, tsis tuaj los puas chawj, tsis tuaj lawm os. Yog yus tuaj saib luag ces ib ntsis ces ntshe tej niag vauv tsis nyiam yus ces ntshe lawv twb tsis yuav yus tej niag ntxhais thiab ces kav liam, ntshe tsis tuaj li los. Kuv nim yog yaum koj tuaj, kuv nim xav tias ntshe koj tus hlub koj thiab yuav ntim, ntshe kuv tus ntim thiab koj tus ntim thiab ces peb yuav tau noj thiab no cas koj tus tsis hlub koj thiab kuv tus kuj hlub hlub kuv thiab twb tsis yog kuv yug los sau los xwb, kuv tus me ntxhais me vauv nkawd kuj ntim rau wb thiab lam los xwb, nyob nco nkawd tas zog li. Txhua zaus yus txi tau ib tug ntxhais tus vauv hlub hlub yus no ntxawm, ab tsis no, no es ntshe lwm zaus kuv yaum koj ntshe koj tsis kam nrog kuv tuaj los. Xyov li os, thaum ub nws hlub hlub yus thiab tab sis cas tsam no nws tsis hlub yus li. Yog yus tuaj nws tsis cem yus thiab, cas tsam no yus tuaj nws cem cem yus tag nrho. Nws puas chaw yus pw los nws pov kiag nws le xwb, puas phem phem xwb. Nws rau mov yus noj los nws rau kiag mov tej, nws pov kiag ob lub kua txob rau lub phaj xwb. Kuv xav los yus tus tu siab tas zog li os. Ces ntshe xyov puas tuaj lawm. Tu siab, kuv tus twb ntim los ces peb sib noj no, puas chaw lwm zaus koj xav tuaj no los koj mam nrog kuv tuaj saib kuv tus, kuv saib kuv tus, puas chaw koj tu siab. Peb tuaj los mas tuaj, tsis tuaj los ntshe.